Mbak. Oh, serius. Lu mohon. Jadilah cinta dalam hidup. Oh ya? Apa Ya. buktinya? Ya, kita kadang hujan, kadang berawan, kadang panas juga. Wih, gila lukisan keren banget. Paduan warnanya tuh sempurna. Dan emang pastinya keren banget lukisannya. Gue juga sangat suka banget kayak penggayaan lukisannya. Menurut lo gimana? Ya, emang keren banget. Dan gue emang suka banget ngeliat lukisan di galeri ini. Soalnya bisa membuat hati gue tuh tenang, tentram, kayak damai banget. Wah, apalagi gua tenang banget kalau melihat puisi. Ya, Sakit gue ya, udah sakit. kayak idiot tuh ya. Aduh, nada lu kecem juga, sakit banget gua. Siapa juga yang rayu lu, biar banget lu. Gua sih sekarang gua pengen tahu apa yang gua pengen lukis apa itu. Nggak salah kan? Iya, gue serius. Pastilah gue serius. Masa gue bohong? Jadi gimana? Yes, I know man. Love you, babe. Telepon dari siapa ya? Ya, si mama barusan pengen diantar ke mall. Ya udah, kamu antarin dulu gitu. Enggak, gue pengen dengerin apa jawaban lu. Jadi gimana jawabannya? Jawaban yang mana? Barusan, lu kan tadi mintain sama lu. Jadi gimana? Tuh, ini jawaban apa nih? Iya, yang pasti iyalah pengen terima. Hah? Ya, terima ya? Gimana? Ayo. Pastinya gue terima dong ya. Serius?
gue men. Foto. Dia mau kemana? Muka gue dibilang pocong. Gak salah sih. Orang gue cantik, emak lu itu tuh yang Berarti kok pocong. loh, kok malah pergi? Padahal kan gue pengen kenalan. So what gitu loh, gue pergi aja deh.